Апхуэдэу Гуапэ хъуамэ. дыхъу. Иджыри зэ фӏэхъус гуапэ фызохыр, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъ дахэ. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жытӏэнщ, Тхьэ къытхуэхъуа псоми къыщыдэплъхэм, къыдэплъхэм. Нтӏэ, ди нэтыныр ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэм идогъэкӏуэкӏ, идогъэблагъэ. Хэкум щыщ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ адыгэ усакӏуэ Мамыкӏэ Казбек. Уи Узыншэ пщыхьэщхьэ Тхьэм фӏыуэ уищӏ. иджыри зэ. Нтӏэ, Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къыщӏ. Мы нэтыныр Фейсбукым иджыпсту идогъэкӏуэкӏ, Ютубым къэтӏуэгъу хъуам, зыгуэрэ техникэ ӏуэхур мыхъу дыдэу къэнэжати, мыкӏэ идогъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, Казбек, хабзэу къытхуэхъуауэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр цӏыхухэм яцӏыхункӏи хъун, ауэ иджыри зэ ядгъэцӏыхун, ягу едгъэкӏыжын дыхуейщ. Уи биографием деж щӏэддзэмэ, къыджепӏэтэмэ, дэнэ ущыщи, укъыщалъхуари дэнэ, ущыпсэури дэнэ, ар псори къыджепӏэтэмэ, ди гуапэу. Сэ Мамыкӏэхэ сащыщщ, си цӏэр Казбекщ. Налшык сыкъыщалъхуащ, ауэ къуажэм, Къэсейхьэблэ къуажэ сыдэсщ. Си сабиигъуэр Къэсейхьэблэ къуажэщ щесхьэкӏар. Нтӏэ, иджыпсту Налшык къалэм ущопсэу? Хьэуэ, Бахъсэн къалэм епха Бахъсэн къалэм епха Къэсейхьэблэ къуажэ сыдэсщ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Налшык укъыщалъхуащ, ауэ Къэсейхьэблэм, Къэсей къуажэм ущыпсэурэт. Тэмэм. Казбек, куэд дэмыкӏыу усэ тхылъ къыдэбгъэкӏащ, къыдэбгъэкӏащ, тхылъ тебдзащ. А тхылъым и цӏэр Си гъащӏэм щыщ усыгъэхэр. Нтӏэ. Тхылъыр къыдэбгъэкӏауэ, абыкӏэ дынохъуэхъу, дынохъуэхъу си къуэшыжьым. Упсэу, Тхьэм уищӏ. Мо къэсщӏэну дыхуейт мотивэ, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ фиӏа мы тхылъым къыдэбгъэкӏыну папщӏэ? Мы тхылъыр зи фӏыщӏэр си усэхэм къеджэ сабийхэм уи усэм щыщ къытхуегъэхь дыкъеджэнущ жаӏэурэ куэд щӏэупщӏэн хуей хъури, сытезыгъэгушхуар сабийхэм сытрагъэгушхуащ. Итӏанэ усакӏуэ ныбжьэгъу сиӏэхэщ, Бэвокъуэ Оксанэ, Къэгъэзэж Людэ, Хьэчим ӏэсят. Абыхэм тхылъ къыдэгъэкӏ, уи тхыгъэхэр дигу ирохь жаӏэурэ сытрагъэгушхуащ, ауэ сэ сытхакӏуэу зызбжыӏым. Тхакӏуэ ӏэзэхэр диӏэщ, сэ си гум къишхыдыкӏ псалъэхэр зэпыщэуэ апхуэдэу си сабиигъуэм си ӏэпкълъэпкъым хэту къэушауэ къыщӏэкӏын. Хъарзынэ, нтӏэ, хъарзынэ. Ар езанэу къыдэбгъэкӏыуращ. Абы ипэ зэи тхылъ къыдэбгъэкӏауэ щытакъым, ара? Хьэуэ, къыдэзгъэкӏакъым абы ипэ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ, нтӏэ. Аткэ мы усэ тхылъым сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр хэплъхьахэр? Мы тхылъым гъащӏэм къыдэгъуэгурыкӏуэ усэ анэм, адэм епхауэ. Псом япэ адэ-анэм къыбгъэдэкӏ гухэхъуэ, гур хэзыгъэщӏ, гур хэзыгъахъуэ, нэщхъеягъуэ, абыхэм къыдэуша усэщ зэрыщӏэздзар. Итӏанэ хуэм-хуэмурэ сабийхэм я гупсысэмкӏэ хуэмурэ секӏуэтэкӏыурэ лъэпкъым теухуа усэ, ныпым теухуа, хабзэм теухуа усэ къыхэзгъэхьурэ хэзгъэхъуащ хуэмурэ. Ахэм мы тхылъым и усэхэр я темэхэр, я темэ нэхъыщхьэхэм жыпӏэмэ, сытым нэхъ еуӏэщӏэрэ? Мы тхылъыр ди лъэпкъым хуэгъэза усэ хэтхэщ нэхъыбэу. Псалъэм папщӏэ, щыгъуэщӏэж махуэр къоблагъэр куэд мыщӏэуи, абы ехьэлӏауэ, лъэпкъым ехьэлӏауэ, ди бзэр зэрыкӏуэдыжым ди гур къеуэ къыхэщуэ хэтщ усэхэри. Мы лэжьыгъэм кууэ хэлэжьыхьащ, Къэгъэзэж Людэ къыздэӏэпыкъуащ мы тхылъыр къыдэкӏыным щхьа. Уэтрэщ Симэ Мейкъуапэ щыпсэу цӏыху хъарзынэ, сабийхэм, сэ схуэдэу сабийхэм яхэтуэ гъэсакӏуэу щытщ. Абы ипхъу Заремэ, Уэтрэщ Заремэ. Мис а цӏыхуищыр къыздэӏэпыкъуащ мы тхылъыр къыдэкӏын щхьа, фӏыщӏэшхуэ яхузощӏыр, Тхьэр арэзы къыхуэхъухьэ. Нтӏэ, нтӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу апхуэдэу зэрыдэӏэпыкъуар, дэӏэпыкъуар ари фӏыщ. Адэкӏэ уэ уи усэ къеджэхэм сыт зэхэщӏыкӏыгъэ я гум къигъэхъейрэ? Сабийхэм и адэ-анэхэм щӏэх-щӏэхыурэ къатхыр, уэ уи тхыгъэхэм еджэну хуейщ, пшыхь ебгъэкӏуэкӏхэм, зэпеуэхэм хэтыну хуейщ. Сщӏэӏым, къыщӏыхахыр тщӏэӏым, ауэ уи усыгъэхэр ягу ирохь жаӏэурэ къысхуотхыр, ар сэ си дежкӏэ си гуапэщ. Си гъащӏэм и купщӏэр аращ, а сабийхэм адыгэбзэ я бзэм къыпыкӏыуэ, хабзэ яхэлъу, адыгэ теплъэ яӏэуэ, ар нэхъыбэ зэрытщӏын, абы я лъагъуэ зэрыхэтшын, ди бзэри ди хабзэри мыкӏуэдыжуэ гъащӏэ лъагъуэ дахэ зэретыным делэжьын хуейуэ къызолъытэ. Адэкӏэ мо уи усэхэм ящыщ зыгуэрэ къытхуеджэтэмэ, куэду ди гуапэ хъунут. Сыкъыфхуеджэнщ, сэ сытым дей сфӏэфӏщ егъэджакӏуэ жыхуиӏэр, егъэджакӏуэхэм пщӏэ хуэзыщӏым, щӏэблэм сытым дей дауэ зэрыжысӏэнур, пщӏэ иӏэщ. Адэ-анэ пэлъытэщ егъэджакӏуэр. Мыбы къеджащ сэ мы усэми, сыкъыфхуеджэнщ егъэджакӏуэ жыхуиӏэ усэм. Адэ-анэ тхуохъур егъэджакӏуэхэр. Гъэсэныгъэм я нэхъыбэр къабгъэдокӏ. Тхэкӏэ, дэ еджэкӏэ къытхэзылъхьэм гъэсэныгъэр ди ӏэпкълъэпкъым пхрагъэкӏ. Дыцӏыкӏухукӏэ я гугъуехьыр зыхэдмыщӏэ, балигъыпӏэм диувами гум пымыкӏ, псалъэ дахэу дигухэм къыщахуахэр гуфӏэ нэпсу нэхэм къытфӏыщӏокӏ. Сэ сыхуейт фэ нобэ нывжесӏэну, акъылитӏ зэтехуэу гъащӏэм дытемыт, фигу деуамэ, къытхуэвгъэгъу жыдоӏэр мы ди гъащӏэм фхуэдэ щыхэмыт. Сыхьэтийм фи деж дэ дыкъыщӏохьэр, гъащӏэм и щӏэныгъэм дыщӏоджыкӏ, шэджагъуашхэ унэм дэ докӏуэжри, дызэджахэр ди гум къошхыдыкӏ. Фӏыщӏэ ин фхудощӏыр ди гум къыбгъэдэкӏыу, гъащӏэм щыщ гъуэгуанэр къыддэфкӏуащ, гъэсэныгъэу фэ къывбгъэдэкӏахэм лъагъуэ дахэ дэ дытрашащ. Упсэу, упсэу, Казбек, усэ дахэхэм зэрыхэрэ тхылъри зэрыкъыдэбгъэкӏа. Мо тхылъыр уиӏэмэ, къэдгъэлъагъут мо и теплъэр сынт. Нтӏэ. Мы тхылъыр Налшык тедзапӏэм дауэ щыт, ара? Сыт хуэдэ тираж? Мыр къыдэзыгъэкӏар Мейкъуапэ къыдигъэкӏащ. Мейкъуапэ къыщыдагъэкӏащ Къэбэрдейм Адыгэ унэ жери ӏутӏыж Мэжид дей хэщӏапӏэм щӏэлъщ. Мы тхылъым щыщ ныфхуезгъэшэну сыхуейщ. Сытым деи гулъытэ къысхувощӏыр, пщӏэ къысхувощӏыр, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Сэри сыхуейщ фи дежкӏэ мы тхылъыр балигъхэм я мызакъуэу щӏэблэми къеджэуэ зыхэсхыну си гуапэщ. Нтӏэ, арэзы къыпхуохъу. Нтӏэ, ар лэжьыгъэфӏщ, лэжьыгъэ дахэщ. Дэ ди лъэпкъым ӏейуэ тхуэныкъуэу дыщытщ, диаспорэм уеплъу щытми, хэкум тӏэкӏу нэхъ нэхъыбэ къыщӏэкӏынщ, еӏэщ, щыӏэщ, ауэ диаспорэм а литературэр адыгэ литературэ, адыгэбзэ тхауэ хэкум къикӏмэ, ар нэхъ къыдощтэ, нэхъ догъэлъапӏэ къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу дэнэ щыӏэми адыгэхэм. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, ди тхылъри диаспорэм адыгэ дэнэ дэсми хамэ къэрал щыӏэм къаӏэрыхьэу, къащыхъуу апхуэдэу дыщогугъэ. Адэкӏэ мопхуэдэ упщӏэ сиӏэт, жыпӏат сабийхэр уэ усэхэм нэхъ къеджэу щытхэщ. Ауэ иджыпсту зэманым тӏэкӏу зэман гугъу къыщӏэкӏынщ, мо технологиер нэхъ ядыхьауэ щытхэщ сабийхэм. Иджыпсту мы зэманым адыгэ унагъуэхэм, адыгэ еджапӏэхэми зэрапӏэсрэ усэхэм сабийхэм щрагъаджэ апхуэдэу усэ усэ къеджэну адыгэбзэкӏэ. Апхуэдэу щыту. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту еджапӏэхэм сыхьэт бжыгъэ кӏэрачыну иужь итщ. Адыгэбзэр нэхъ мащӏэ мэхъур, сыхьэт бжыгъэ кӏэрача иужьи. Апхуэдэу щымытын щхьэ сабий сад къуажэхэм иныкъуэхэм адыгэбзэкӏэ адыгэ театр жыхуэтӏэр сабий цӏыкӏухэм къагъэлъагъуэуэ фӏы дыдэу йокӏуэкӏыр. Мис апхуэдэ къуажэдэс къэскӏэ сабий сад дэтым гъэсакӏуэхэм мис а театрыр къагъэлъагъуэм, хъыбарыжь сабийхэм къахуеджэм, таурыхъ къахуеджэу щытмэ, я бзэр къута мыхъуу, я бзэр изуэ къэтэджынущ. Абы иджыпсту и ӏуэхур зыдохуэр, а лэжьыгъэм теухуауэ программэ зыбгырыдгъэкӏыуэ лэжьыгъэ ябгъэдэтлъхьэу къагъэлъэгъуа иужькӏэ нэхъыфӏу къэзыгъэлъэгъуахэм гулъытэ адыгэ теплъэкӏэ гулъытэ хуэтщӏыну иужь дитщ, Совет старейшин адыгэ къудамэм къыбгъэдэкӏыуэ. Абы мы пшыхь едгъэкӏуэкӏхэми Дунейпсо Хасэм Сэхъурокъуэ Хьэутий къыбгъэдэкӏыу дяпэкӏэ сэри сывдэӏэпыкъуну сыхуейщ. Фи закъуэ фи пщэдыкъ дэлъуэ апхуэдэу сыхуейкъым, лэжьыгъэр ди зэхуэдэу, дыздэӏэпыкъуу дыщытын хуейщ, жери дыкъигъэгугъащи, мы гъэ-гъэмахуэм фестиваль усэ пшыхь зэпеуэ сабийхэм и мызакъуэуэ тӏэкӏу нэхъ балигъыӏуэ щӏэблэхэри къедгъэблагъэу едгъэкӏуэкӏыну ди гугъэщ, Тхьэм жиӏэм. Хъарзынэ фӏы дыдэщ, уэлей лэжьыгъэфӏщ, Тхьэр къыпхуэхъу псоми. Ар хыхьэмэ, ӏейуэ дахэщ, дагъуэщ. Ди бзэм дыхъумэну хуейщ, щӏэблэхэми ядгъэсэну хуейщ, нтӏэ, ӏуэху хуэдэу гупсысэ дахэ зэрыфиӏэри арэзы къыпхуэхъу. Узыншэ Тхьэм уищӏ. Нтӏэ, Казбек, мы зэпеуэхэм тӏэкӏу дытепсэлъыхьтэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, дыбгъэнэхутэмэ. Ар езанэу пщӏаӏым икӏи абы ипи пщӏауэ Майкъуапэ лъэныкъуэм, Адыгейм лъэныкъуэми пщӏащ, Къэбэрдейми пщӏауэ къыщӏэкӏынщ. Мы гупсысэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ кууэ къытепсэлъыхьтэмэ, сыт хуэдэ Мы мурадхэр фиӏэхэр? пшыхьым теухуауэ илъэс ебланэ ихьауэ идогъэкӏуэкӏыр. Майкъуапэкӏи хьэщӏапӏэ докӏуэр, езыхэми я щӏэблэр къытхуашэр, Къэрэшей-Шэрджэсымкӏи къытхуашэр. Мы икӏэ илъэсиплӏ-тхум фӏы дыдэу ехъулӏэныгъэ яӏэуэ ди щӏэблэ цӏыкӏухэр нэхъыбэ хъуащ, я бзэм адыгэбзэ къапыкӏыу, абы и мызакъуэу фащэр нэхъыбэу щатӏэгъэжащ ди щӏэблэ цӏыкӏухэм. Абы срогушхуэр, си гур къыдрешейр, гукъыдэж къызетыр, ахэр нэхъыбэ зэрыхъун, абы. щапхъэ ягъэлъагъуэ мыдрей тӏэкӏу къыкӏэрыхухэри гулъытэ хуащӏуэ абы къакъуэувэну догугъэр Тхьэм жиӏэу щытмэ. Аращ мы фестивалыр едгъэкӏуэкӏыну дыщӏыхуейр. Къуажэдэс къэскӏэ усэ пшыхь зэпеуэ едгъэкӏуэкӏыу, абыхэм къыхэжаныкӏауэ сабий тӏурытӏ щырыщу щытми, мис ар зыхуэтшэсурэ къэдгъэлъагъуэу щытмэ, мис мыуэду уэрэ сэрэ дызэрызэпсалъэм хуэдэуэ телелъэмыж занщӏэкӏэ сабийхэр усэ къеджэу къэдгъэлъагъуэу щытмэ, дефӏэкӏуэну къызолъытэ, нэхъыфӏ хъуну къызолъытэр. Тхьэм жиӏэм, нтӏэ, жиӏэм дыдэ. Аткэ иджыри мы упщӏэ сиӏэт, мо уэ уи усэхэр сабийм нэхъ хуэзауэ птхыу щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ балигъми зэхуозэ? Сэ си усэхэр пэжыр жысӏэнщи, балигъым нэхъ епхауэ щытщ си усэхэр, ауэ сабийхэм сщӏэкъым абы еджэну нэхъ къыщӏащтэр. Мис иджы куэд щӏакъым сабийхэм хуэгъэзауэ усэ стхахэщ, усэ зыбжанэ стхащ, ауэ иджыри хэӏущӏыӏу хъуакъым. Тхылъым итщи, дяпэкӏэ къедгъэджэн ди гугъэщ. Сабий усэм нэхъ тегъэщӏауэ делэжьыну иужь дитщ. Итӏанэ къыхэзгъэщыну сыхуейт усакӏуэ лъэщ Чып Ленэ абы жесӏащ, мыуэду сабий усэ пхуэтхынущи, дегъэплъ жысӏэри, дадэ жери дадэм теухуауэ абы усэ итхащ, сэри пщӏантӏэм джэду ирехъу, хьэ ирехъу, джэд къаз ирехъу, сабийм нэхъ тегъэщӏылӏауэ усэр нэхъ тыншу зригъэщӏэну, нэхъ гъэщӏэгъуэн хъуну, и занщӏэу балигъыпӏэ иримыгъэувэуэ и гупсысэр, и сабиигъуэр балигъ мыхъууэ мис абы щӏэджыкӏыу щытын хуейуэ къызолъытэ. Аращи, абы делэжьыну иужь дитщ. Хъарзынэ, хъарзынэ дыдэ, упсэу. Нтӏэ, адэи зы уси къытхуеджэтэмэ, хъуну пӏэрэ? Сыхуейт мы накъыгъэм и тӏощӏрэ зыри къэблэгъащ ди нэтыным еплъхэм тӏэкӏу къедгъэщӏэжыну зыщыгъупщахэм, зигу къэмыкӏахэм. Щыгъуэщӏэж жыхуиӏэ усэр ар ди гуауэдэхыу къэнауэ ди гум илъщи, сыхуейт зэхезгъэхыну. Щыгъуэщӏэж. Ди бзэм и гъыбзэр жьапщэм къысхуихьыр, хы фӏыцӏэ гущӏэм ар къыщхьэщех. Жьапщэм хэт уэшхыр я гъыбзэ нэпсу щыгъуэщӏэж махуэм нэпсхэр къытхуошх. Дэ тщыгъупщакъым ди лъэпкъ и гуауэм лъыплъыпсу хышхуэр къыщриӏар. Дэ тщыгъупщэнкъым ди лъэпкъ и къупщхьэр ди щӏыналъэшхуэм щракъухьар. Дигу имыхуну ди лъэпкъ ефӏакӏуэм мыжьыкъ пащтыхьхэр ириджэгуащ. Ди къуэши шыпхъуи хамэ щӏыналъэм ди гум дэ къеуэу щракъухьащ. Тхыдэ къэнахэм сыщӏэджыкӏыжым си гущхьэр мажьэр, си псэр мэгыз, сызэджэ тхылъым къигъыкӏ къысфӏэщӏу. Тхыдэ сызэджэм нэхэр щоплъыз. Хы фӏыцӏэ щхьэфэм зыщӏумылъагъуу, хьэпшыпым хуэдэу цӏыху хакӏутат, я гъыбзэ макъыр псэм щенэхыжурэ хы фӏыцӏэм псэхэр зэу зэщӏикъуат. Лей зезыхьахэм я унафэщӏым вагъуэ бгъэгухэлъхьэ къыхухалъхьат, ар яфӏэлӏыгъэу дзэлыфэр ятӏу я лъэпкъ я пащхьэм шууэ блэкӏат. Сэ си гум къеуэр куэдым ямыщӏэ, пщыжь хъыданщыгъуэр бгъэгухэм хащӏащ, лей зезыхьахэм хуащӏа дамыгъэр ди щӏэблэ бгъэгум гуфӏэу хащӏащ. Лъэпкъым и лъабжьэм пщӏэ хуэзымыщӏым нобэ къалъхуахэм пщӏэ ящӏыжын? Лей зезыхьахэм я лъэпкъ деубзэм ди хабзэр апхуэдэу тхуэхъумэжын? Зыщыгъупщахэм, зымыщӏэхахэм. Нэхэр къэвгъаплъи зэ зыкъэфщӏэж. Накъыгъэ. мазэм и 31 махуэр ди гум дэ къеуэу ди щыгъуэщӏэжщ. Пэжщ. Пэжыр жыпӏар ӏуэху. Нтӏэ, ар дыщыгъупщэжынукъым, жыпӏэну хуейкъым. Пэжщ. Адэкӏэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ. Мо ди усэ, ди усэхэр адыгэбзэкӏэ тхауэ тхъумэну папщӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ дгъэзэщӏэн хуей? Тхыгъэхэр хъумэн щхьэ иджыпсту куэдыр нэгъуэщӏу мэгупсысэр. Интернетым илъщ, интернетым щӏэблэр нэхъ исщи щӏаджыкӏынущ, жари абы тегъэщӏылӏауэ мэгупсысэр. Ауэ сэ си еплъыкӏэр нэгъуэщӏщ мыбы. Мы тхылъыр къызыгуэпхыуэ уи адыгэбзэм уемыджэмэ, ар зытхам пщӏэ хуумыщӏмэ, мы интернетым телефоныр е мэкъутэ, е компьютер мэкъутэ. Сурэт къудей трахамэ, я сабиигъуэм траха сурэтхэр мэкӏуэдыж. Аращи, ар къалъыхъуэу я зэманыр трагъэкӏуэдэным гугъу дохьыр. Мы тхылъыр усакӏуэфӏхэм я тхылъ школьный программэм хэтхэр школым щаджын хуейщ. Сыхьэт бжыгъэр хэгъэхъуэжын хуей. Тхэным теухуауэ нэхъыбэуэ гъэтхэн хуейщ. Тхыбзэр мыкӏуэдыжу щытмэ, бзэри кӏуэдыжынукъым. Тхэн хуейщ щӏэблэр. ӏэрытх яӏыгъыу тхыбзэм елэжьу щытмэ, бзэр хъума хъунущ. Уи нэр мыбы хуэзэу уеджэм и закъуэкъым. Ар уи ӏэпэм зыхимыщӏэмэ, ар мы уи щхьэкуцӏым зыхимыщӏэу щытмэ, адыгэбзэр хъума хъунукъым. Аращи, ди еплъыкӏэр угуэшауэ лъэныкъуэ зырызкӏэ доплъэр иджыпсту щӏалэгъуалэми, сэ жьыкӏэфэкӏэм нэхъ къыздаӏыгъыр жысӏэр, щӏалэгъуалэм нэхърэ. Интернетыр нэхъ къащтэ, ауэ ар пэж, пэжыр утхэн хуейщ, уи ӏэм итхын хуейщ адыгэбзэр. Уи бзэр умыщӏэжу щытым псэ пхэтыжкъым. Аращи, ди псэр тхъумэн щхьэ, ди бзэр тхъумэн щхьэ дытхэн хуей, деджэн хуей, тхылъыр къызыгуэтхыу деджэн хуей. Мы ди Алыхьталэм къыдита динитӏыр тхыгъэм хуэзыуэ мы хьэрфыр щымыгъупщэу нэкугъуэм къридзэн хуейщ. Сэ си еплъыкӏэр апхуэдэщ. Нтӏэ. Тэмэм, тэрэз, тэрэз. Ауэ ар еплъыт, мо уэ жыпӏахэр хъарзынэ дыдэщ, хэкум нэхъ екӏуу къыщӏэкӏынщ, ауэ диаспорэм тӏэкӏу иджыпсту нэхъ гугъу мэхъу, яни адыгэхэр зэгъусэу щыпсэуӏым, псэуӏым. Аращи, егъэджапӏэ яӏэм, яӏэми тӏэкӏу мащӏэщ. Мо Урдуным щыӏэщ зы адыгэ еджапӏэ, еджапӏэщ. Ауэ нэгъуэщӏ къэралхэм уеплъу щытмэ, ӏуэхур тӏэкӏу зэпикӏыу щытщ, апхуэдиз ӏэмал яӏэу къыщӏэкӏыным. Хасэхэр тӏэкӏу мэлажьэ абы. Унагъуэм жыпӏэмэ, адыгэ унагъуэхэм сыт ящӏыну хуейр? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ ящӏыну хуэдэ? Мо диаспорэм уеплъу щытмэ. Унагъуэм деж псори къыщежьэр. Унагъуэм щӏэсхэр урысыбзэкӏэ зэпсалъэу къэнащ иджыпсту. Хамэбзэр лъэныкъуэ егъэзауэ уэ уи кӏуэцӏ къикӏа уи бын, абы и быныж унэм щӏэсыуэ адыгэбзэкӏэ абы ущызэмыпсалъэмэ. Бзэр ящӏэнукъым. Псом япэ дыдэ анэм къыдалъхуа анэдэлъхубзэ жыхуэтӏэр урипсалъэуэ уи щӏэблэм зыхихын хуейщ. Ар и ӏэпкълъэпкъым хэту къэтэджа иужькӏэ хуейми сыт хуэдэбзэ зрегъащӏэ. Адрейхэр тыншу зрагъэщӏэжынущ, ауэ мыбы зэгъэщӏэгъуейр уи бзэра. Ди бзэм нэхъ гугъу темыту жаӏэр, ауэ нэхъ дахэ теткъым дунейм. Ди бзэм нэхъ дахэ дунейм теткъым. Аращи, уи бын уи бзэ бгъэдумылъхьэжыуэ сыт ущӏэпсэужыр? Бын щӏэблэращ дыщӏэпсэур, ахэр зыхуей хуэдгъэзэну, абы я насып къэкӏуэнур, абы я гъащӏэ лъагъуэр дахэу яхухэтшыуэ, лъэпкъым и къупщхьэр мыкӏуэдыжуэ, я бзэр къыпыкӏыу, хабзэ хэлъу къэгъэтэджын хуейщи, Мис ар тфӏокӏуэдыр. Ар мыкӏуэдын щхьа унагъуэм дей къыщожьэ. Анэшхуэ-адэшхуэм я хьэкъ, я къалэн ягъэзэщӏэн хуейщ щӏэблэм хуэгъэзауэ. Мис ар нетӏэ дызытепсэлъыхьа пӏэкум дэлъей къелъыхыу ису щытакъым сабийхэр. Балигъым я гъусэу ӏэнэм бгъэдэсу шхэуэ щытакъым, балигъ псалъэмакъ щӏэдэӏуу щытакъым. Нэхъыжьым и хъуржын къыӏахрэ унэм нэс хуахьыжу щытащ япэм щыӏа щӏэблэ цӏыкӏухэм апхуэдэу гъэсэныгъэ ябгъэдэлъти. Иджы адыгэ хабзэ жыӏэу тхылъ къыдэгъэкӏауэ школым, еджапӏэм щрамыгъаджэу щытми, унагъуэм щегъэджэн хуей, унагъуэм щыгъэсэн хуей. Мис абы демылэжьу хъунукъым дэтхэнэ зыми. Мис мы интернетым, адэ-мыдэ интернетми къилъхьэн хуей щапхъэ дгъэлъагъуэу видео техауэ, мис а хабзэ нэхъыжьым хуащӏу щытахэр техауэ къэгъэлъэгъуэн хуейуэ къызолъытэр. Мис абы нэхъыбэ гулъытэ иӏэнущ. Сабийм сыт и нэм къилъыхъуэр телефон иджыпсту. Сэ сфӏэфӏкъым, ауэ яӏыгъщ телефоным. А телефоным къыщыгъэлъэгъуэн хуейщ таурыхъ щӏауэ, таурыхъым хэту. Абы делэжьын хуей. Тхылъуи щыӏэн хуей, интернетми илъын хуей. Захуэщ, упсэу. Нтӏэ, Казбек, мы тхылъыр къыдэбгъэкӏащ, абы иужь сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр ебгъэкӏуэкӏыну уфӏэфӏрэ? Сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Лэжьыгъэр иджыпсту Совет старейшин къудамэм епхауэ зы лэжьыгъэ гуэр дытолэжьыхьыр. Чэщанэ япэм уэркъ, пщы щыӏэ ди нэхъыжьхэм я кхъащхьэхэр хосэхэжыр, мэлъэлъэжри, абы теухуауэ делэжьыну иужь дихьауэ сын догъэувыжыр. Къызыхэкӏа лъэпкъым и цӏэ-унэцӏэри тету, мы Къэбэрдейм и лъабжьэр зыухуахэм я цӏэ-унэцӏэр къыхэгъэщауэ, бзищкӏэ тедзауэ абы иужь дитщ. Иджыпсту ди документыр зэфӏыхьауэ иужь дихьэжауэ щытщи, куэд мыщӏэу хъыбар фэдгъэщӏэнущ, къитлъхьэнурэ едгъэлъэгъунущ. Нэхъыжь псэум и мызакъуэу лӏами пщӏэ зэрыхуэщӏын хуейр къалэжьыр. Абыхэм я фӏыгъэщ дэ иджыпсту мы щӏыналъэм дыщыпсэууэ ехъулӏэныгъэ дызэриӏэр. Ар хэдгъэсэхэж хъунукъым, дгъэкӏуэдыж хъунукъым. Хамэ лъэпкъ мыбы дэ дыщыпсэуащ жаӏэуэ абыхэм яухуа щӏыналъэр нэгъуэщӏым документкӏэ къищтэжу щытмэ, ар екӏу хъукъым. Аращи, ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжу, абыхэми пщӏэ хуэтщӏу дытелэжьыхьын хуейуэ къыдолъытэр. Мис абы дытолэжьыхьыр иджыпсту. Иджы мыдрей сабийхэм декӏэ къэдгъэзэжынщи, сабийхэм зы программэ гуэр зыхыдогъэувэри, мис абы дытемылэжьыхьу хъунукъым псом япэ дыдэ. Къэралым сом тригъэкӏуадэуэ дэ ди щхьэ щхьа лэжьэнукъым, ауэ дэ ди а лэжьыгъэр ди пщэ къыдэтлъхьауэ иужь дитщи, Алыхьым жиӏэу щытмэ, къыдэхъулӏэнущ. Мис езы къуажэдэсхэми, сабийхэм адэ-анэми яфӏэфӏу кърашалӏэр, ягъасэр. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, мащӏэщ гулъытэ бзэм хуэзыщӏыр. Нэхъыбэ щӏын хуей, нэхъ гъэщӏэгъуэнуэ зыгуэрхэр зыхэгъэувауэ къэгъэлъэгъуэн хуей. Дыдэ. Нтӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу, иджыри зэ мы лэжьыгъэ дахэхэм уи мурадыфӏхэр Тхьэм уигъэхъулӏэ. Апхуэдэу гупсысэ Узыншэ Тхьэм уищӏ. зэруиӏэр ари куэд и уасэщ, куэд ди лъэпкъым щхьэкӏэ пэжу зэрыщытыр си гуапэщ. Къыпхухъу. Нтӏэ, мис ди нэтыным и кӏэм деж нэдогъэс, ди нэтын еплъахэм хуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ. Нтӏэ, ныщхьэбэ си лъэпкъ дахэ, си лъэпкъ дыщэ. Ныщхьэбэ мы нэтыным зыкърезыгъэхьэлӏэуэ къеплъа дэтхэнэ зыми Тхьэм и нэфӏыр къыфщихуэ. Мы пшыхьыр къигупсысауэ езыгъэкӏуэкӏ Ди къуэш лъапӏэр Нарт Тхьэм игъэпсэу, ину берчэт бесын, мис мыуэдэ пшыхь дахэ куэд езыгъэкӏуэкӏын, щӏэблэм лъагъуэ пэж езытын Тхьэм уищӏ. Фӏыщӏэшхуэ яхузощӏыр си усэхэр яфӏэфӏу къедаӏуэхэр, мис мыбдежым дей сэ хэт еплъми солъагъури, ныщхьэбэрей ӏуэху и зэманыр игъэкӏуэдууэ ди псалъэмакъым щӏэдэӏуахэм Тхьэр арэзы къыхуэхъу. Узыншэ Тхьэм фищӏ щхьэ, фи жэщ гупсэху ухъу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Нтӏэ, ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу ди хьэщӏащ адыгэ усакӏуэ, хэкум щыщ Мамыкӏэ Казбэч. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэм, узыншэу. Узыншэ Тхьэм уищӏ, хъеркӏэ.